Tíomh chuirde, is mise isol ní chuna chóir, is múntar manscoil mé, is scoil tíhéin sa ghaltocht, is scoil bhascathe í an scoil seo agus drastal an chuid is mó darnoltaí ar bhunscoil lán chuilge. In óh pléigh mé na héanaid fáilime a chur ar bon sa scoil seo le déanaí. Begarm sa iad léomh ón riomhre mar níla de rólas de glan bheabhar agam. So, is é téma an éanaid seo ná faibanna an tocaí agus féiniompar. Dhéirí mar ar na turthaí fáilime seo a leanas. 1.2 Éisteacht chun brí nó sonraí faoi le agus argóntaí chomh-leanúnacha a thuiscint. 1.8 Dulling lech go criticúil le réon leathan téacs na Gaeilge ag úsáid stór focail agus teanga chuí. 1.14 Téacsanna ó bhéal a chrothú agus a chur láthair mar ghoine éonar agus nó mar bhail de grúpa. 1.23 Smuointe a bhaineann le heispéiris farsanta a bhíonú le samplaí agus nó le hargóntaí chuí chun dul a bhaim ar ghoine. 1.26 Téacsanna persanta agus formáilte, crothathachta agus ilmhódacha san áireamh a chrothú i réimse de stíleanna, réimeanna tanga ag úsáid tanga agus stór focail chuí agus tuiscintá léirú ar lucht a léite. 2.2 Pátrún ghramadaí agus córéire na tanga a ahant agus a halbhú agus 3.7 Achfaní tanga úsáid, folklórí, ríomhfolklórí, graméir, seiceálathe gramadaí agus litratha, chun crinnis agus severas tanga a bhainteach sa leabhairt agus sa scríb. Is iad na hintaní fáilime a bhí gcuin don trá ranganna seo ná, go mbeadh plé déanta ag na daltaí ar an gníochas, bheadh an tanga chun dulling lech leis an ábhar le na gcuid cóscailóirí agus pobl uile na scoile. Ránaí mar gá héics don éanaid fáilime seo, agus is iad ag Cúna M Street agus Wisconsin le Alex Hymans, agus mar ragar an sin ar an ábhar bhí pléite gcuin ránaí mar an tarán bí ann leannig mé le cíle. Dhéirí mar isteach ar an nearscéil an tam seo mar go raibh an réamhbhálum déanta ag na scoláirí ón géadbhlíon araig, mar hampla rudaí ar nós plóta, charactéir, achtraí, buach faointe. Chúmar an lech leis an téacs a déobh topicade im lína, agus bhreathnaí mar trí linsa an ilchultúrachas, ilhangachas agus na cuimhlinte. Is é téma an ghearrscéil seo ná fáib an chníochas i Meiriceá. Is scoil iPad muid agus mar sin de bí man an scéal a chur ar an gláirbán agus nótaí a scríomh ar fad a scoil na daltaí ag breathnú ar an chóp. Léimi an scéal rih ré agus chur mé lína híos faoi éonacha le bhí dúlánach. Bhínig mé na focail sin ag buintú sáda as frásaí eile an Gaeilge nó pictúr. Ní na meistearcháin ó Gaeilge go béir le sarán. Agus tá sé den ósa gcuin sarán teanglann agus folklór.caí a úsáid go rialta. Rinne mé roinnt measúnathe formathachta lo agus dír mé orthú samplaí den Nadia Cealavach den aimsir chatta agus mar sin de ahant sa téacs. Dír mé orthú na patrúna ahant agus rialacha a bhanú bunathe ar na patrún sin. Dír mé orthú focail a chóirdeach ar tanglan.caí, dír mé orthú pictúr a haring chun chuirsíosaíanamh ar an scéal, dír mé orthú chuirsíosaíanamh ar na charactéir i bhar meabhrmhapa, agus nasc mé an scéal leis an litríocht a bhí ar bunachas a rang béirle. Rinne mar plé ar an Gaeilge ar fud an domhan. Rinne na daltaí blóirín taide ar Alex Hymans. Bhínig mé dómh go bhfálamítar an Gaeilge ar fud na cruinne. Is alumnus Fulbright mé agus cha mé tréimhse ag múna na Gaeilge in Idaho, mar sin de bhí an deis go mé sin na phléileo freisin. Haspáin mé fís an dó freisin de Victor Baide an Pleanáiltanga in Íomhráthach. Fléimar téma an ghearrscéal, agus an cníochas thar agus an seochain éireann. Haspáin mé an suíomh aeroport dómh, bhínig mé céir atá gceis leis, agus fléimar céir is cearta dhéanamh má chin siad cníochas an sosa scóil nó tar éis scoile. Chrothí mar mana bunathe ar an ceanna bhíocha sa bhanscoil chun dulling leis an gníochas an éireann, agus an ceanna bhíon sin ná stop, bloc agus inis. Is as sin ar fad a thugamar aig ar an árán bí ann leanfaidh mé le cíle. An aim a bhí leis an árán seo ná chun an féin bhuinín a chur faoi blá ionas go méidí sin ann an fóda cheasamh, an cináltas a chothú agus dailá le dúshlán an tail.
Madra leis an áráníocht chur mé tús leis im lína hain is múntar ceol mé freisin. Bín annach chud taíocha ar an gana agus iad sa bhonscoil, agus ó haí féin bín sin níos éasca iad is sppraige nuair a dhéantar ón tús. Bholthain réamhobair a dhéanamh an seo anna bhaim a leige ar an atmosfér ranga agus beidir karaoke ar chuirsúil na rud ag an cosúla sin dómh. Ar dús rinnemer play ar an gcinál ceol a haithnín lo. Hain mé ceol ar an iPad dómh agus dír mé orthú an seanra a haint. Leabhar mé faoi cheol chumisc, meascán de cheanraí faoi le agus an sin bhí córá goin faoi cíle. Bhreathnímar ar an sibh Wikipéid as gaeilge an ceann bunaithe ar cíle. Thug mé tas dómh an sin agus bhí orthú focail a chuardach san óclór agus a bhíú as gaeilge. An sin déistimar leis an árán. Níor chuir mé aon bhrú orthú a bheith chana, ach dúir a chéile thosaigh cúpla duine ag canstrucht. Is roscatá ann mar sin de bíonn sé éasca a gach na Pórta Ghlacha. Bhain mé úsáidas na cnágur le sí ón rainn ceol agus chunig siad an rithim is bhí anspríoin. Don bheasanú firmthach, dír mé orthú samplaí den adia chealamhach agus den aimsir áisinach a aimsú. Rialacha a chuma bunathe ar na patrún. Scríobh siad freagra tróirithe ar an árán leis na ceisna seo leanna. So ar haithann sé leo agus cén fá, cad a dabhlam siad uig agus cadí de bhathúcáin a bhús glín an tárán seo an féinnig.